Hari ini, di bawah tajuk Hati Tuhan yang Susah, marilah kita coba memahami betapa resah dan susahnya hati Tuhan melalui Alkitab. Marilah melihat firman buku Lukas, bab 12 ayat 49. Aku datang untuk melemparkan api ke bumi, dan betapakah aku harapkan api itu telah menyala. Aku harus menerima baptisan, dan betapakah susahnya hatiku sebelum hal itu berlangsung. Di sini, Tuhan menyatakan kesusahan hatinya, kerana dia harus menunggu waktu sehingga hasil penginjilannya dinyatakan. Betapa sedih dan susahnya hati Tuhan terhadap manusia. Melalui ungkapan yang dia katakan, betapakah susahnya hatiku. Marilah bersama melihat buku Yohanes, bab 10 ayat 30. Aku dan Bapa adalah satu. Sekali lagi orang-orang Yahudi mengambil batu untuk melempari Yesus. Kata Yesus kepada mereka, banyak pekerjaan baik yang berasal dari Bapa-Ku, yang Ku perlihatkan kepadamu. Pekerjaan manakah di antaranya yang menyebabkan kamu mau melempari Aku? Jawab orang-orang Yahudi itu, bukan karena suatu pekerjaan baik maka kami mau melempari engkau, melainkan karena engkau menghujat Tuhan, dan karena engkau, sekalipun hanya seorang manusia saja, menyamakan dirimu dengan Tuhan. Yesus menghadapi situasi, orang Yahudi cuba melempari dia dengan batu. Apabila Yesus memberitahu mereka bahwa dia ialah Tuhan, orang Yahudi menentangnya. Sama seperti orang Yahudi yang cuba melemparinya dengan batu, tanpa mengenal Tuhan pada 2000 tahun dahulu. Zaman ini juga, begitu ramai manusia di dunia ini tidak mengenal Tuhan. Orang tidak mengetahui kewujudan Tuhan yang suci, walaupun mereka mengaku mempercayainya. Jadi Yesus berkata dalam kesedihan, betapa susahnya hatiku. Terutamanya, babak buku Yohanes, bab 10 ayat 30, adalah salah satu babak Yesus berasa kasihan dan susah hati terhadap semua manusia di bumi ini yang tidak mengetahui bahwa Dia ialah Tuhan. Bukan ini sahaja. Bahkan Filipus, seorang murid Yesus pun, menyusahkan hatinya kerana dia tidak tahu bahwa Yesus ialah Tuhan. Marilah mencari jawaban Yesus melalui buku Yohanes bab 14. Buku Yohanes bab 14 ayat 6. Kata Yesus kepadanya, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Sekiranya kamu mengenal Aku, pasti kamu juga mengenal Bapa-Ku. Sekarang ini kamu mengenal Dia, dan kamu telah melihat Dia. Kata Filipus kepadanya, Tuhan, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami. Itu sudah cukup bagi kami. Kata Yesus kepadanya, telah sekian lama Aku bersama-sama kamu, Filipus. Namun engkau tidak mengenal Aku. Barang siapa telah melihat Aku, ia telah melihat Bapa. Bagaimana engkau berkata, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami. Bahkan Filipus, murid pun berkata, Tuhan, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami. Itu sudah cukup bagi kami. Yesus berkata, telah sekian lama Aku bersama-sama kamu, namun engkau tidak mengenal Aku. Apakah maksudmu? Yesus berkata, Akulah Bapa yang sedang berbual dengan engkau, bukan? Sepanjang Yesus menjalani kehidupan penginjilan, ramai orang tidak menyadari bahwa Dia ialah Tuhan. Banyak jenis manusia, termasuk pemfitnah dan bahkan muridnya, pun gagal mengenalinya. Sebab itulah Yesus meluahkan keresahan dan kesedihan Dia terhadap mereka dengan berkata, betapa susahnya hatiku. Marilah melihat firman buku Markus, bab 2 ayat 3. Ada orang-orang datang membawa kepadanya seorang lumpuh, digotong oleh 4 orang, tetapi mereka tidak dapat membawanya kepadanya, karena orang banyak itu. Lalu mereka membuka atap yang di atasnya. Sesudah terbuka mereka menurunkan tilam, tempat orang lumpuh itu terbaring. Ketika Yesus melihat iman mereka, berkatalah Ia kepada orang lumpuh itu, Hai anakku, dosamu sudah diampuni.
Tetapi di situ ada juga duduk beberapa ahli Taurat. Mereka berpikir dalam hatinya, mengapa orang ini berkata begitu? Ia menghujat Tuhan. Siapa yang dapat mengampuni dosa selain daripada Tuhan sendiri? Tetapi Yesus segera mengetahui dalam hatinya bahwa mereka berpikir demikian. Lalu ia berkata kepada mereka, mengapa kamu berpikir begitu dalam hatimu? Manakah lebih mudah mengatakan kepada orang lumpuh ini, dosamu sudah diampuni, atau mengatakan, bangunlah, angkatlah tilammu dan berjalan? Tetapi supaya kamu tahu bahwa di dunia ini, Anak Manusia berkuasa mengampuni dosa. Jika mereka menyadari bahwa Yesus ialah Tuhan, mereka akan menerima firman-Nya. Dosamu sudah diampuni, secara semula jadi. Bukan? Oleh karena mereka tidak menyadari bahwa Yesus ialah Tuhan, mereka berfikir, tiada seorang pun ada kuasa yang dapat mengampuni dosa, kecuali Tuhan. Namun, bagaimana Yesus, yaitu seorang tukang kayu dari Nazaret berkata, dosamu sudah diampuni? Melalui ayat ini, kita dapat mencari bahagian yang sangat penting. Yesus datang ke bumi ini dalam badan manusia, tetapi Dia ialah Tuhan. Jadi kepada orang yang mengenal Dia, dosamu sudah diampuni. Firman yang dikatakan oleh Yesus ini adalah wajar, bukan? Sebab itulah firman ayat 10, supaya kamu tahu bahwa di dunia ini Anak Manusia berkuasa mengampuni dosa. Jika hanya Tuhan yang dapat mengampuni dosa, bukankah ini bermaksud bahwa Yesus ialah Tuhan? Namun, orang pada zaman itu tidak mengetahui bahwa Yesus ialah Tuhan. Jadi menentang apa yang Dia katakan dengan berkata, bagaimana kamu dapat melakukan perkara yang hanya Tuhan sahaja dapat lakukan? Betapa susahnya hati Dia. Yesus mungkin berfikir, ya sesuatu yang aku dapat lakukan. Tetapi mengapa kamu bercakap seperti aku tidak dapat? Kini, kita melihat banyak situasi yang sama dalam kehidupan iman kita. Tuhan kita Maha Mengetahui dan Maha Kuasa. Kita mengetahui bahwa dalam Dia tersembunyi semua harta hikmat dan pengetahuan. Apabila Tuhan melihat semua orang yang berbuat salah terhadap Dia, tanpa mengenali siapakah Dia, betapa susah hatinya. Yesus mungkin berfikir, jika semua orang berada dalam kebenaran Perjanjian Baru, kerana api Injil Perjanjian Baru telah menyalakan seluruh dunia, mereka akan mengenali aku. Walaupun Tuhan ada kuasa untuk mengampuni dosa, mereka menyalahkan Dia. Oleh kerana Dia datang dalam badan manusia, mereka tidak mengenali Yesus. Jadi betapa susahnya hatinya. Cara manusia memandang roh dan pengantin perempuan pada zaman ini tiada beza dengan cara orang melihat Yesus pada 2000 tahun dahulu. Apabila Tuhan melihat manusia pada zaman ini, betapa susahnya hati Dia. Tuhan telah datang ke bumi ini dan memberi kita kebanggaan dan kuasa yang besar, berkata, pergilah dan menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Aku akan memberikan kamu kebolehan. Jika Tuhan telah memberikan kita janji dan misi, kita tidak harus berfikir, dapatkah aku benar-benar melakukannya atau tidak? Kita tidak sepatutnya meragui ini. Tuhan telah menciptakan langit dan bumi, serta memerintah seluruh alam semesta. Jadi Dia dapat mengawal segala sesuatu yang berlaku di planet kecil, yaitu bumi ini. Jika tidak, bagaimanakah kita dapat mengatakan bahwa Tuhan mentadbir seluruh alam semesta, dunia yang di luar imajinasi kita? Tertulis bahwa semuanya dianggap hampa di hadapan Tuhan. Kerja penginjilan hanya dilakukan di kampung global ini, dan ia tidak membebankan kita. Jadi Tuhan berkata, cubalah lakukan tugas kecil ini. Apabila kamu kembali ke syurga, setelah memberitakan Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi, ada alasan bagi Tuhan untuk memberi kamu kedudukan terhormat sebagai imamat diraja, serta makhluk syurgawi dan malaikat-malaikat juga menganggapnya layak, bukan? Tuhan tidak menyuruh kita untuk menginjil kepada terlalu ramai orang di dalam alam semesta yang luas. Tetapi di bawah rahmat-Nya, Dia menyuruh kita untuk memberitakan Injil di bumi kecil yang dianggap hampa dan kosong di hadapan Tuhan ini. Namun,
Manusia di bumi tidak mengenal Tuhan. Mereka tidak memahami kuasa Tuhan dan tidak mengenalinya. Jika Tuhan berfirman, "Aku akan mengampuni dosa," mereka berfikir, benar-benar diampuni, terimalah Roh Kudus. Mereka berfikir, dapatkah Roh Kudus datang kepada kita? Kerana mereka tidak mengenal Dia, menganggap firman-Nya sebagai perkataan sia-sia. Walaupun Dia berkata, "Kamu akan bersamaku dalam Firdaus." Namun, perompak di sebelah kanan dapat memasuki tempat mulia, yaitu Firdaus, bersama dengan Yesus. Apakah iman yang harus kita miliki apabila memberitakan Injil pada zaman Roh Kudus ini, supaya pintu penginjilan akan dibuka seluas-luasnya, 3.000 atau 5.000 orang dalam sehari tidak lagi dianggap sebagai suatu mujizat. Sebaliknya, itu akan menjadi sesuatu yang berlaku setiap hari. Anak-anak Tuhan harus menyadari tentang ini. Tuhan sangat susah hati, kerana ada banyak perkara yang manusia tidak tahu. Marilah melihat firman Tuhan di dalam buku Lukas, bab 24 ayat 13. Pada hari itu juga 2 orang dari murid-murid Yesus pergi ke sebuah kampung bernama Emmaus, yang terletak kira-kira 7 mil jauhnya dari Yerusalem, dan mereka bercakap-cakap tentang segala sesuatu yang telah terjadi. Ketika mereka sedang bercakap-cakap dan bertukar pikiran, datanglah Yesus sendiri mendekati mereka, lalu berjalan bersama-sama dengan mereka. Tetapi ada sesuatu yang menghalangi mata mereka, sehingga mereka tidak dapat mengenal Dia. "Apakah yang kamu percakapkan sementara kamu berjalan?" Maka berhentilah mereka dengan muka muram. Seorang dari mereka, namanya Kleopas, menjawabnya, "Adakah engkau satu-satunya orang asing di Yerusalem yang tidak tahu apa yang terjadi di situ pada hari-hari belakangan ini?" Katanya kepada mereka, "Apakah itu?" Jawab mereka, "Apa yang terjadi dengan Yesus orang Nazaret? Dia adalah seorang nabi yang berkuasa dalam pekerjaan dan perkataan di hadapan Tuhan dan di depan seluruh bangsa kami. Tetapi imam-imam kepala dan pemimpin-pemimpin kami telah menyerahkan Dia untuk dihukum mati, dan mereka telah menyalibkannya. Padahal kami dahulu mengharapkan bahwa Dialah yang datang untuk membebaskan bangsa Israel. Tetapi sementara itu telah lewat 3 hari sejak semuanya itu terjadi. Tetapi beberapa perempuan dari kalangan kami telah mengejutkan kami. Pagi-pagi buta mereka telah pergi ke kubur dan tidak menemukan mayatnya. Lalu mereka datang dengan berita bahwa telah kelihatan kepada mereka malaikat-malaikat yang mengatakan bahwa Ia hidup. Dan beberapa teman kami telah pergi ke kubur itu dan mendapati bahwa memang benar yang dikatakan perempuan-perempuan itu. Tetapi dia tidak mereka lihat. Betapa susahnya hati dia. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Hai kamu orang bodoh, betapa lambannya hatimu, sehingga kamu tidak percaya segala sesuatu yang telah dikatakan para nabi." Yesus susah hati semasa berjalan bersama dengan 2 muridnya yang bernama Lukas dan Kleopas yang pergi ke Emmaus. "Aku telah meramalkan melalui para nabi bahawa aku akan bangkit dari antara orang mati. Kamu tidak percaya segala sesuatu yang telah dikatakan para nabi." Ayat 26. Bukankah Mesias harus menderita semuanya itu untuk masuk ke dalam kemuliaannya? Lalu Ia menjelaskan kepada mereka apa yang tertulis tentang Dia dalam seluruh kitab suci, mulai dari kitab-kitab Musa dan segala kitab nabi-nabi. Mereka mendekati kampung yang mereka tuju. Lalu Ia berbuat seolah-olah hendak meneruskan perjalanannya. Tetapi mereka sangat mendesaknya. "Tinggallah bersama-sama dengan kami, sebab hari telah menjelang malam dan matahari hampir terbenam." Lalu masuklah Ia untuk tinggal bersama-sama dengan mereka. Waktu Ia duduk makan dengan mereka, Ia mengambil roti, mengucap berkat, lalu memecah-mecahkannya dan memberikannya kepada mereka. Ketika itu terbukalah mata mereka, dan mereka pun mengenal Dia. Mereka tidak mengenal Dia, tetapi kemudian mereka mengenal Dia. Tetapi Ia lenyap dari tengah-tengah mereka. Kata mereka seorang kepada yang lain, "Bukankah hati kita berkobar-kobar ketika Ia berbicara dengan kita di tengah jalan, dan ketika Ia menerangkan kitab suci kepada kita?" Orang yang mengenal Tuhan dapat memiliki hati yang berkobar-kobar ini. Kini, kita juga melayani Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang datang dalam badan manusia. Apakah perbezaan antara mengenal Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu dengan tidak mengenal mereka? Ada orang yang memahami Tuhan hanya sebagai pengetahuan, dan yang lain dapat mengubah pengetahuan itu menjadi iman mereka. Walaupun Tuhan datang sebagai manusia yang dijadikan lebih rendah daripada malaikat, ini tidak bermaksud bahawa Dia tidak berkuasa. Dia dapat mengampunkan dosa serta memiliki kuasa di syurga dan di bumi ini. Bagi perompak di sebelah kanan, dia yang sedang nazak
Dia dapat membuka jalan keselamatan melalui satu ayat. Hari ini juga engkau akan ada bersama dengan aku di dalam Firdaus. Apa gunanya bagi seseorang jika dia hanya pelajari Alkitab berkali-kali? Jika dia tidak percaya kepada Tuhan, dia melakukan kebodohan. Tuhan dapat mengampunkan dosa kita, walaupun dia datang ke bumi ini dengan memakai badan manusia. Dia boleh berkata dengan lebih mudah, tetapi untuk memberitahu orang Yahudi dan orang Farisi bahwa dia berkuasa mengampuni dosa, dia berkata dengan lebih sukar, dosamu sudah diampuni. Dia telah menyelamatkan orang itu dengan memilih cara yang lebih sukar, supaya dia memberitahu mereka bahwa Anak Manusia berkuasa mengampuni dosa di bumi ini. Kalian semua, dapatkah Anda bayangkan betapa susahnya hati Tuhan tentang hal ini? Kita tidak harus kekal berada dalam keadaan yang mana kita mengetahui fakta melalui Alkitab bahwa Dia menciptakan langit, bumi dan segala isinya, tetapi tidak menerimanya sebagai iman. Kita harus memiliki iman seperti Rasul Petrus, Yohanes, Yakobus dan Paulus. Tuhan bersama dengan kita dan memberikan kita kuasa. Jadi apakah yang perlu kita takuti? Sebab itulah Tuhan susah hati. Adakah aku kelihatan tidak berkuasa di mata kamu? Adakah aku kelihatan seperti Tuhan yang tidak dapat mengampuni dosa kamu? Betapa susahnya hatiku. Kepada dua muridnya yang pergi ke Imaus, apakah yang dikatakan dalam kitab suci? Kamu tidak percaya apa yang telah dikatakan para nabi. Tidakkah tertulis bahwa Tuhan harus bangkit dari antara orang mati pada hari yang ketiga? Kristus harus dibangkitkan dari antara orang mati pada hari yang ketiga, bukan? Mengapa kamu menganggapnya sebagai sesuatu yang pelik? Mengapa kamu fikir hal itu tidak sepatutnya berlaku? Anda dan saya mesti percaya bahwa Tuhan dapat melaksanakan segala sesuatu yang telah ditulis di dalam Alkitab. Tuhan sangat susah hati kerana manusia tidak mengenalnya dan juga tidak memahami kebolehan serta kuasa Dia. Pada zaman gereja awal, ramai orang tidak memahami kuasa Tuhan dan tidak mengenal Dia. Situasi sedih ini terus berlaku. Namun, ada satu situasi yang menggembirakan Tuhan. Marilah melihat buku Matius, bab 16 ayat 13. Setelah Yesus tiba di daerah Kaisarea Filipi, Ia bertanya kepada murid-muridnya, kata orang, siapakah Anak Manusia itu? Ada yang mengatakan Yohanes Pembaptis, ada juga yang mengatakan Elia, dan ada pula yang mengatakan Yeremia, atau salah seorang dari para nabi. Bahkan Lukas dan Kleopas, yaitu dua orang murid yang pergi ke Imaus, menggambarkan Yesus sebagai seorang nabi yang berkuasa dalam pekerjaan dan perkataan. Itulah pendapat mereka tentang Yesus. Ayat 15. Lalu Yesus bertanya kepada mereka, tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Maka jawab Simon Petrus, engkau adalah Mesias, Anak Tuhan yang hidup. Dalam kehidupan Tuhan yang susah hati, Petrus memberikan jawaban yang terbaik. Ayat 17. Berbahagialah engkau, Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di surga. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini, aku akan mendirikan jemaat-Ku, dan alam maut tidak akan menguasainya. Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan surga. Apa yang kau ikat di dunia ini akan terikat di surga, dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di surga. Mulut dan bibir kita berkata, Tuhan adalah Maha Kuasa. Tetapi apabila kita mendengar, Tuhan telah mengampuni dosa kita, atau Dia telah mencurahkan Roh Kudus, kita tidak percaya. Jika Roh Kudus telah diberikan, beberapa deria dan reaksi mesti berlaku, seperti hatiku meluap-luap atau berkobar-kobar. Tetapi aku berasa biasa sahaja. Jadi, walaupun Tuhan berkata, Roh Kudus telah dicurahkan, mereka berfikir, betulkah? Aku sudah menerimanya. Roh Kudus telah dicurahkan. Jika firman itu dicatatkan di dalam Alkitab, pada zaman Roh Kudus ini, malaikat di syurga akan berkata, sambil melihat Alkitab, Tuhan berfirman ini kepada anak-anaknya, pada jam, bulan,
dan tahun yang tertentu. Anak-anak yang mempercayai firman itu memberitakan Injil sekuatnya di Samaria dan sampai ke hujung bumi dengan Roh Kudus yang telah mereka terima. Namun, jika kita tidak tahu sama ada telah menerima Roh Kudus atau tidak, tetapi hanya amin, kerana orang lain berkata demikian, Tuhan susah hati atas hal itu. Siapakah berfirman ini? Tuhan betul? Ada 100% perbezaan antara iman yang mengetahui ini sebagai pengetahuan dengan iman yang mengubah pengetahuan itu menjadi kepercayaan. Kita tidak harus berfikir, khotbah itu diberikan minggu lepas dan firman yang sama disampaikan sekali lagi. Orang yang berfikir seperti itu ialah orang yang tidak mengenal Tuhan. Orang yang mengenal Tuhan tidak akan berfikir begitu. Fikirkanlah orang seperti Zakius. Dia menganggapnya sebagai suatu penghormatan kerana Yesus singgah ke rumah dia sekali. Bukan? Bagaimana pula dengan Maria? Dia menuangkan minyak narwastu yang mahal pada kaki Yesus. Mengapa dia memiliki sikap yang begitu ikhlas? Itu kerana dia percaya bahawa Yesus ialah Tuhan. Tuhan datang ke bumi demi menyelamatkan dunia ini dan memberikan kita pelbagai misi untuk keselamatan. Jadi kita harus selalu memberikan jawapan jelas. Seperti Petrus yang berkata, Tuhan, Engkaulah Kristus, Anak Tuhan yang hidup. Marilah melihat buku Yohanes, bab 6 ayat 65. Sebab itu telah kukatakan kepadamu, tidak ada seorang pun dapat datang kepadaku, kalau Bapa tidak mengaruniakannya kepadanya. Mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Maka kata Yesus kepada ke-12 muridnya, apakah kamu tidak mau pergi juga? Jawab Simon Petrus kepadanya, Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal, dan kami telah percaya dan tahu bahwa Engkau adalah yang kudus dari Tuhan. Jawab Yesus kepada mereka, bukankah aku sendiri yang telah memilih kamu yang 12 ini? Yesus berkata, tidak ada seorang pun dapat datang kepadaku, kalau Bapa tidak mengaruniakannya kepadanya. Lalu ramai muridnya mengundurkan diri. Ramai orang mengikut Yesus kerana mereka berfikir, dia berbeza dengan orang lain. Namun, mereka semua mengundurkan diri. Tidak penting berapa ramai orang mengikut Kristus. Apa yang penting adalah iman. Petrus berkata, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal. Kami tidak akan meninggalkan engkau. Sejak permulaan, dia mengenal Yesus dengan baik serta betul. Dan bukan sahaja mengenal dia, tetapi juga mempunyai iman terhadapnya. Yesus ialah yang maha kuasa, yang menciptakan langit, bumi dan segala isinya. Apa sahaja yang dia lakukan, pasti mengandungi kehendak hebatnya. Jadi aku akan mengikut dia, bahkan sehingga ke titik maut. Pada zaman ini, kita harus pahatkan fikiran seperti ini pada hati kita sekali lagi. Orang Yahudi yang menentang Yesus, orang yang tidak mengenalnya, dan orang yang mengundurkan diri, setelah mengikut dia buat sementara waktu. Orang yang tidak mengekalkan iman sehingga akhir, walaupun telah dibaptis. Mereka semua menyebabkan Tuhan berasa susah hati. Jika menjalani jalan iman sehingga akhir, kamu akan melihat kemuliaan syurga. Masa depan yang luar biasa akan terbentang di hadapanmu. Bagaimana kamu meninggalkan kemuliaan itu semudahnya kerana terjerat dalam kehidupan dunia yang sementara ini? Dia yang memberi kita janji ini ialah Tuhan, betul? Namun, mereka tidak mengenal Tuhan dan juga tidak mengetahui kuasanya. Mereka juga tidak tahu fakta bahawa apa yang dapat dilakukan oleh Tuhan tidak ada batasan. Sebab sikap dan perbuatan itu keluar daripada mereka adalah kerana mereka tidak mengenal Tuhan. Kita tidak harus mengikut jejak orang seperti ini yang hidup pada 2000 tahun dahulu. Betul? Tuhan menjelaskan kepada mereka apa yang tertulis tentang Dia dalam seluruh kitab suci. Kalau begitu, mari kita melihat buku Yesaya bab 25 ayat 6 tentang bagaimanakah Alkitab menggambarkan Tuhan yang akan datang pada zaman ini. Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum,
anggur yang tua yang disaring endapannya. Dan di atas gunung ini Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya. Dan Tuhan akan menghapuskan air mata daripada segala muka. Dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi. Sebab Tuhan telah mengatakannya. Pada waktu itu orang akan berkata, sesungguhnya inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Nabi Yesaya menerangkan dengan sangat tepat tentang Tuhan yang telah datang pada zaman Roh Kudus di dalam Yesaya bab 25. Siapakah dia yang akan meniadakan maut melalui air anggur yang tua benar? Inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Kita tidak seharusnya mengharapkan keselamatan daripada orang lain. Hanya Tuhan akan meniadakan maut melalui anggur yang tua benar di dalam Alkitab. Dia ialah Tuhan yang akan datang ke bumi ini menurut peraturan Melkizedek. Pada hari ini, kita dapat pastikan fakta ini sekali lagi melalui Alkitab. Setelah Yesus menerangkan apa yang tertulis tentang dia di dalam kitab suci kepada dua murid yang pergi ke Emmaus, mata mereka terbuka luas untuk mengenali dia. Siapakah yang mengurniakan pengampunan dosa dan meniadakan maut buat selamanya melalui roti dan anggur Paskah Perjanjian Baru yang telah hilang sejak tahun 325 Masehi? Dia ialah Kristus Ansanghong, bukan? Bukankah dia ialah Yerusalem baru, yaitu Ibu Syurgawi kita? Roh dan pengantin perempuan sedang membimbing kita ke jalan keselamatan. Kita harus yakin bahawa Tuhan menubuhkan dan membimbing gereja ini, serta dia ialah sumber dan pusat semua kuasa, serta kekuasaan gereja ini. Kita dapat benar-benar mempercayai bahawa gereja Tuhan adalah gereja yang tidak akan dimusnahkan dan gereja yang dapat memasuki kerajaan syurga. Bukan? Marilah melihat buku Wahyu, bab 22. Bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Pada hari-hari terakhir, roh dan pengantin perempuan akan muncul untuk membimbing kita semua. Gereja Tuhan ialah gereja yang dipimpin oleh roh dan pengantin perempuan, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Walaupun mereka cuba memusnahkan gereja Tuhan melalui kabar angin jahat, dapatkah ia dimusnahkan? Kita tidak akan lenyap. Siapakah Tuhan kita? Walaupun di tengah-tengah halangan ini, Tuhan menjalankan kerja penginjilan ini secara senyap dan kuat. Kalian semua, Tuhan sentiasa melihat hati kita. Anak-anakku memiliki jenis sikap apa untuk melakukan kerja penginjilan? Bukankah Injil ini adalah Injil yang mesti dipenuhi dan dicapai? Jika memulakan kerja penginjilan tanpa menyedari hal ini, kita mudah letih. Dan jika tidak tahu bahawa Tuhan memimpin kerja penginjilan ini, dia akan susah hati. Tuhan kita berkuasa mengampunkan dosa. Dosamu telah diampunkan. Maka hukum itu berkuat kuasa serta merta. Aku telah mencurahkan Roh Kudus. Segala sesuatu di alam semesta akan bertindak balas menurut suaranya dengan segera. Apabila kita percaya fakta ini dan mentaati firman Tuhan, hasilnya akan bagus dan berjaya melalui apa jua jalan. Kita mesti percaya bahawa Yesus ialah Tuhan. Kita juga mesti percaya bahawa Elohim, yaitu Bapa dan Ibu kita yang datang ke bumi ini, menurut peraturan Melkizedek, ialah Tuhan sebenar. Marilah berusaha untuk sepenuhnya memahami perasaan Tuhan yang susah hati, supaya kita dapat mempunyai iman sama seperti Petrus, yang dapat menghiburkannya. Saya berharap bahawa kita mengikut Tuhan, ke mana sahaja mereka membimbing, agar kita dapat memasuki kerajaan syurga yang abadi. Terima kasih.